بسم الله الرحمن الرحيم. 329-нчу гьадисде айта, шогъар байлавлу. Ибну Аббасдан, радияллагьу ангьума, экисине де Аллагь рази болсун. إذا أردت أن تذكر عيوب صاحبك, шо адамланы айыпларын чартлыкъ этип, алгъасап яйылагъанлардан болма сюймейсен чи. Энни гьали эшитгенокъ, я мен шолардан болма сюймеймен деп барыбыз да айтабыз. Иш ерине етишгенде оьзюбюз де билмей болуп къалабыз. Шо болмасын учун не этейик дагъы алайса, нафсибизни сакъламакъ учун? Не дарманы бар шону? Вирус яйылмасын учун маска гиесен. Тюгюлмю, сен авруймусан, сен авруймусан, яйылмасын учун маска гий дей. Тюгюлмю? Не этме тарыкъ мунда? Сен оьз-оьзюнгню айыпларынгны гёз алдынга ал дей. Башгъа адамны айыпларын эсгерме сюйгенде дей, сени нечакъы айыпларынг бар дей. Мени айыпларым билеген адам бар, шу мени айыпларым да шу мен яйма сюегенде йимик, шолар да яйса, нечик болажакъ эди мени кююм? Бусурман адам оьзю оьзюгер алсын деп айта юрегине гьар затны шолай. Сагъа сюймеген затны къардашынга да сюйме. Гёрдюнгмю? Ёлдашынгны айыбын эсгерме сюйген заманда сени айыпларынгны оьз алдынга ал дей. Дагъы да Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта, ангьума, экисине де Аллагь рази болсун, 330-нчу гьадис. ولا تلمزوا أنفسكم. Аллагь Къуранда айта деп айта. Сизден биригиз биригизге чанчмасын. Шо сюймейген затны айтмай къойсун дей. Гьали билемисен шо? Неге адамны сюймейген затын айтсанг, шо адам туруп гете. Яда буса юреги бузула. Къой бир арив татывлу кюйде. Чанчмагъыз деп Аллагь да гери урду. Бусурман бусакъ, шо чанча деген затдан да тай деп айта. لك عينان дей, сени эки гёзюнг бар дей, били айтывда арапча. وللناس عيون дей, адамланы кёп гёзлери бар дей. Адамланы кёп гёзлери бар. Сен гьаракат эт сагъа маслагьат болагъан затгъа дей. Шу бёлюкде бир дагъы гьадис, 331-де. عن عامر قال: حدثني أبو جبير بن ضحاك رضي الله عنه قال: فينا نزلت في بني سلمة. Бизин халкъыбызны гьакъындан тюшген дей. Гьали бизин юртну гьакъындан тюшген деп, масала, Дёргелини гьакъындан, Къакъашураны гьелини гьакъындан тюшген десе, нечик бола? Шу аят дей, биз охуйгъан. ولا تنابزوا بالألقاب. ولا تنابزوا بالألقاب. Къуран аят. Сиз кличкалар табып адамлагъа дей. Паланча, сокъур, яда буса салпан къулакъ дей, яда буса, не билейим, базыкъбаш. Шо ким Абакар? Базыкъбаш Абакар дей. Яда буса къурсакълы дей. Не зат буса айтып, адамны сюймейген зат бола чы, кличкасы къошулгъан зат атына. Шолай затны айтып, сиз юрютмегиз деп Аллагьу Таала гери ура Къуран аятда. Муну хабарлай бизге Даххак айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, Маккадан Мадинагъа гёчюп, وليس منا رجل إلا له اسمان дей. Гьеч адам ёкъ эди, шону эки аты бар эди дей. Бир оьзюню ата-анасы къойгъан аты, бир дагъы юртда яшайгъанлар къойгъан аты бар эди. Кличкасы бар эди. Мадинада шулай юрюй. فجعل النبي, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, يقول, айта эди: يا فلان. Баягъы не билсин, ону адамлар къойгъан атын да. Бу адамлар эшитеген затын айтып, айта эди о адамгъа, палан артдагъы атын айтып. Оьзюнден эшитип турагъан, халкъ арада юрюгенин. فيقولون, ондагъы адамлар айта эди: يا رسول الله, Мадина дей, гьей Аллагьны элчиси, إنه يغضب منه. إنه يغضب منه. О, сен ону атын айтып айтасан, о адам ачувлана о атын айтса деген. Гёрдюнгмю? Пайхаммар буса да не билсин ачувланагъанын. Гьа, мундан не зат англашылды? Адам ачувланагъан зат бола чы. Ачувланагъан кличка буса, шону айтма ярамай. Амма ачувланмай буса, Умар агъач уста десе, ачувланамы? Амма булай бир башгъа затлар да бола. Адамлар бир-бир кличкалары бар. Бир де айтсанг, кепи де бузулмай. Оьзю къайсы Али деп айтайым десенг, яда оьзюню аты, кличкасы бола. Чолакъ Али деп айтсанг, биле мени десе, оьзю хатири къалмай. Биле оьзюню чолакъ экенин де, я Чолакъ Али деп айтсанг, мени бары халкъ биле десе. Амма чолакъ деп айтсанг, юреги ярылып, гёзлери къызыл болуп, къулакълары шишип гете буса, ону айтма ярамай уже. Бир-бир кличкалар бар, адам, къара, муну айтды чы, къара, ачувлана деди. Ачувланагъан кличка буса, шону шексиз айтма ярамай. Ачувланмайгъаны буса, уже ярай. О кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа айта болгъан бир янына: «Эй, къурсакъны еси», — дей болгъан. «Къурсакъны атасы», — дей болгъан. Къурсакъ уллуларына бир янына масхара этип. Бир янына, бирине айта болгъан: «Эй, мишиклени атасы», — дей болгъан Абу Гьурайрат. Неге? Даим мишиклер булан тура болгъан. Даим мишиклер булан ойнап тура болгъан. Ну, хатири къалмай. Ачувланагъан кличка ярамай. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.